batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar Rohingya Education Board or báiyain ókkol video yián fúniba. Uggwá Bangali, Chakma niki, íba añárar kemor modé añárar zubanor babute hotá hoódde. Ze koumottú háte notor elóm háti zagói, koum híba añdá boni zagói, mesal Rohingya sára ar kessú nái. Onoráre lamba thaimottú lótiyoré onoráre dawot didde. Aiyó Rohingya bá benain nizor zubanor háte notor elóm fori duniyat de ahérator bálaire loi. Hén hoidde onorá dam nodór. Bangalor Bangali ókkole tarár Bangali zubanor zoriya Bangalor zobinor girós boni faijje de. Añáráttu dhákor dec yián sára mesal dibar nái. Onorá híyan kiyal goró. Pakistanor Pathan ókkole taráre dase bicí giya goittó. Tuáñra añár decót táki añár zuban Urdu hoó foribó. Tuáñra ar uggwá báca hoói no faribá, hén hoó hoi. Becá bicí dase taráre song goittó, lan tan goittó. Tará becá bicí manúic cóhid óiye Bangali zubanor zoriya. 1920 lótiyoré hítara becá bicí dase andolon goitté, goitté, goitté. 1952 modé aiyóre báca andolon gorí Pakistanor thiañ modé Bangali edde dase Pakistani Urdu leká lekí rijistar goríyoré dase koumoré diya foijjé. Mojbur diya foronor zoriya Pakistanor Pathan ókkole itaráre tong goittó, lan tan goittó. Toi héndilla dase aijja hé báca íbar zoriya tará 1971 modé tarár zubanor háte notor elóm foriyóre aijja zobinor girós 1971 modé boni faijjé. Te añára Rohingya koum bidúrinna háñce duare zai zaiyóre oinno oinno decór koumor zuban loi miliyóre oinno decór koum bointo sair. Becá ziyán añára nozoriya héndilla. Toi ze honó uggwá koum oinno zat bointo saá dóile boni fare né? Zeilla niki añára Arkanor modé 90% manúic kettilla manúic. Iyá añáráttu héilla gorí háfar bangori rakkíl de añárar ducmone. Toi héçe saiyó kobi kobi moris sarar dóil, moris sara gas ar hodún táke de. Toribar cómoi buzí fare de dóro moro kalla, sosikka mosikka kalla. E híya buzí fare diya. Toi yá yó añára zetó oinno decór modé táki, un táki, hámaka dase añárar sosikka siyara híyan otometik ót táibo. Añára honódin oinno zat boni no faijjóm, koum boni no faijjóm. Kintu añára akole solim ziyán asé, híyanoré añára thíkana no lagai. Hétolla hoóidde, Rohingya zatire dhema goré kúlo, foré táiyo. Zodi duniyat de ahérator bálai só, nizor zubanor háte notor elóm foró, kamiyab óiba. Acá gorí onora buzí faijjó. Wassalamu alaikum.